Áionach mór na féile bríide sa Spidéal. Íonach mór na bliana, agus bíonach mórcha searga freisinné. Diime Cnocán mhír agus brídeogna canéla mo uair le chéile. Og sé steach I deach cuasan, máach Cnocán Glas sin huasaí, chuir fis ar a muintir, agus arnúí sé le bhuile, mar délan grás, ach mar sin héan chadis géala an fósa. Bhín pósa sin bheagán pósaí nach clána sa bhíán, sna bailte fearan seo, agus ceangan bheagán pósaí a bhí sa tír san nám, chéad bhí blian go chéad seo. Ní féidirlam sa rá, go bhfuil cabharnam, má tarad be cabharnam, ach a méid sin, gur gin mé gon fósa imimecht, nó gon runaway match. Nis, ní mór an spréadiach Cnocán le bríd mo uair. Ní raigar nach aine seachtain ar nó, pósahuiad bhí an seachtain eile, ag sépéal a Spidéal. Bhí baine seán ar fan leie, tróna pósahuiad, agus an sin bhí baine sé ríist, ag sé bhhailí, agus bhí baine sé ríisteige sa máile ó í go maidin. Díoch ma hánaachta dim ína bainse sin, mo uair, leis a baidín páirteach ar lár na bainse. Duna diaganta bhí an. Den eisteach ar bhealach éin, dólam sé le gailge, I léamh agus I scríb, I scoil fáil, I scríb, I letrú Barbara mar a deirtar, agus a glóróbánach. Bhí sé bhí láiscínearach dálan agus chuirtaí bád amach lár a tí, na bhí sé scríb letrach ag America, letrach ag bra béarla ag winter, agus ag túnú ceara nín leis, agus maach, a bhí America. Nach bhacha me sé ríomh nach duineacha, agus nach bheice me inaneacha me luis go brach ach a duine sin beidir. Bhí sé ar a gaisin, bhí sé diaganta agus bhí leor, bhí pósta dianta steachaige as cína bhardar sin sin, agus bhí glas agus áirní únteach ag gáin, agus istíile sin áirní bhí leor ag an léomhaid, fuair me machchan I sin, go mu dhéad seanamóí I gálachair, a dochtúí gálachair a bhínte. A chu réon chuirdíoch se leis a baidín páteachta de mar rá lár sprí agus spórte, beidir go bin chuide go naidíochta og me se uair, mas éiríocht scata ortéad, go níanam mo chud saogra éint le mo chud daríide, agus mo chud daríide le mo chud saogra. Nis, ní a rud a be eisteach na ionintach mo hort suastan, nach na bhí dort suascha le gine, san glún sin. Sé sin mar a gapach glún óg nach réon ólas aca bar an glún ar a síl sin, gur eistí lu go bhí an. Ar a man sí, agus ar Léiríonn sí, ar a Cnocán Glas, ar hopar ger an daun, ar ach na ní meán, agus na ní geán a tóga me. Bu é fion agus eisín letríoch na mocht. Is minic I ddíoch muid le dalamolog, chud ar a go dúchais, le gascin na bhíon ta bhéireann, nó le míarúiltí dichtetí a naomh a bhí má bír, sna bailte fearan sé an héann sin amach.
Tugtar seo a bhí banis mhír agus uair. Ag seanoncail a bhín teach ribbe, a méla deiris ar go bhfuil héin in seo deach mahanahar. Cuimní go má banis mhír agus uair. Cuimním mar bhí mé láhaid. Aisteach é sin, bhí mé láid, mar bhí mé a láid ag fí banis marí sa géad fí bliain an chéad seo. Cuimním ar na dúganí patín a gail timpeall agus daoine a grúscán rága go mo garí a téana an nghaol agus go mo chóróib a bheith roint ná chuide an drama bí roint. Cuimním ar a damsa éontrachas mó bhíán, cuimním ar na bhliain ar bheadíochtaíad san amsin, cuimním ar na hóráin, duine ingrím lábe go dálaba an ina cinnteil agus gá crá agus ólanna sa leala bheile. Agus a chomórtas na hóráin idir chluine chunéile muintir uair agus muintir chain agus a go cleannaí ar chéantaíomh muintir mhír. Sa teach seo chuaigh an muiríon mhóragan, bhí gá agus píbaráineán. Bhí mé héanán, bhí Máire, bhí Joe, bhí Tom, bhí Michael, bhí Baba, bhí Tracta, bhí Núra, chudeachab. Go leorachab, tá siad básaí, fór siad bás ó, cuimním Herbert, Iar Chalawachab, a fuair bás, díirichéis a choga, áhainán óg, álainn óg, le etin, agus cuimním, ar a mhír a bhí ar chósaí, gan tóirtin san amsin, agus ar a mála ar a warab. Tá siad inniu, tá siad ar fána for a dawn, tá siad a Sasanna, tá siad America, tá chuideachab a néirin, agus tá duineachab ar a mála seo héin. Ach níl duine bethachab sa teach seo is teach bánaí na sé. Bhuiad an teach, sin é bhíine hua, sin é bhíine ó dheas. Bhí siúmar an seo bhí bála trasnan sin, bhuiad í chiisteanach náteúna me háasa. Bhuiad an doras séir, a doras ó dheas, bhuiad an doras dorig má bhhair isteachán, agus go líonach 7,000 grís an na ban pósta, bhí siú cacha póst doras a dorasin. Bhuiad an doras ó hua, smirig uach mapa tí leis, le dídean íana. Máchan sin a chua colin agus go líonach an na ban óg fós, agus í gael an cille. Bhuiad í chiisteanach an seo, sin an áitir an tinne, an sin, Craoladh as a cín, tinteán an sin, is mór go leitríocht na héireann, go scéalta na héireann, a hin siú an sin. Sin an áitir ar an túrne ag má bháid, a mí tís níomhachan leis, agus a díana brédín, bhuiad an teach. Cadhain chlascailtí, bhíoh sceach an sin, na rí mis a geirí suas. Bhí geisir i sceach a bhaint, becim nach chuiltí annis, a siimi, ach bhí geisir i bhaint, ar má hanmhair a gúnaí gur a fear na háasa fú, cynnála cinnt neach nó taimse, ní sam, sin an chuí anna.
Chula hórta gimocht. Se de barháile tre haíh sa máí me. Siad má bhaintead, má hínsead, agus muintead a bháile seo, a réite na gortíí cáracha seo, agus a rinne na chláicha móra seo, tá le feiceáil seo timppla orin. Is minic bhíh me derála chéile agus man na ngasúd, go mu iad chuide go gáiscí in agus íana éan. Is mór a réim se gan daún, agus is mór a réim se gan letíocht a hanig mé nó hiúil mé ó chuin. Bhí sé derála go bheith mópasán a máistead, níar me anaí ó chuid chlascéal a scríomh, ach láháin an eistú Frankise, lé mé scéal le Maxim Gorky, faoi chasací in dán, lá buana, lá bhainte áród ar a dán ag na chasací, agus bhí sam mar a buinte boise, go ra sé gacún annam, bhí an acún sin beg ná mór, an rud sin i dhéine, an cinál sin rud is scríomh. Sin é thug tuiscint orm hain, mar dahan mé a buinte go bíad na daine a bhí ag Maxim Gorky na daine ar a anag am héanaar go bíad má bhaintead héanaad. No man, we gotta go. Walk on. Come Joe. Can you about it? Ginger ale. Machine. Shadéad Tá sé bán mo chun sias. Seanín, Martin, Maig, Pláncha seairgead ar fia. Níor leag mé pán ar a bápar a ríal, nach ra sé be muintin ar Spidéal. Nach ra sé be go leidir mé agus a pápéir, go leir a bápéir, tugraí menú ná tugraí. Mar sin a bhí agus a bhéis, mar sin a stúal, mar a sé mo bhaintead héin, achas gadi deach ná scéal. Kemal the one. Yeah, John Shaw. My wife took over rally here in my mail with you. Bain caiideas ach mátá haon ach cechaí go dhíifte go deabhse mi sé anachtáil ó dhéon fáiste. Sinna am mhharúsa. Níheacha agus níheacha mé a chanig ben deabhtha éiste an chrameáil agus ní rís me ó céhí ann ach tú Martin chuine mé bhil leagann seo bhacha déirm se. Dígan tú? Agus níheacha mé mo fáiste ó bhíon deabhmóla faoi mna clúise ach mar na bhí seáda go ach cecha ranna deabhmocht me. Actually, his Well, send can one more. Send winter one. And winter one and winter out right and I can't wash Bullable. Arab mush mahog my lad okay it. Spagadara the Hoppo Closure Balayara. We close a larger Kasharagas a seed shoot. We, Marben was a one yet. Ar a téhfuil a chósa sa glúis, nach mu jaga ma chapéalaid, gus go síle tegar be héana bhfuil se. Ar a deall ceobí sa móla cósa sin, ach cúr na gúrsan, cumhain na scoile agus a scoláireacht. Bui chlúis a tháinig chéige? Ní bui chlúis, mánam líbhíag.
chas Craoladh atá muidin seo. Bhain mi sé leas as an ainm sin chas Craoladh mar ainm leabhar, ba dúil gan íonan sin, mar tá na scéalta le an seo. An seo bhíon bá, an seo bhíon chruág, an seo bhíon sír, an seo bhíon noban, an seo bhíon leasú, an seo bhain muide, an seo bhain muide neam, an seo bhain muide dilisc, an seo bhain muide caragaí. Seo bheith chas Craoladh. De cheapach duine grárach le hórt beidir ar máile seo a go bháin na clocha. Ach dar sé sin héin I bheith gan mhórán. Mar timppla Cadhain seo den Cnocán Glas ón áit seo ón Cnocán éireach seo a fuair a baile ainm. Tá na tíis timppla Cadhain seo bhí siad, bhí tíon sin, bhí tíon sin, bhí tíon sin, bhí teachan sin chuir gás, agus bás, den gan na daine bhí múna gailge man nóta géad seo caite. Ach le deim líana fíd mar sin nuas tá na tí a garha seo agus a gail síos le bór. In seo a bhícha tí na chráha. Chuimní go maithara, chuimní me na daine bailí timpplaire, chuimní me na fóide caiiseach dúirte bháile, chuimní me na fóide caiiseach gur sa ngríoch sa máile, chuimní me na fóide caiiseach gaiisteach na garantais na gort, gus chá gáile na baí. Gon Cnocán éireach seo an Cnocán Glas, de cá beidir leichéad tine chráhíil sin seáin. Waid séad ná le go gáile, síor mach ná le go fada leis a groch, agus bhí fáine go hínte cráb, timppla a Craoladh na Gaillimhe. Timppla chun na Gaillimhe log tí fáil chun de chláir, síor go ceann bórne agus síor go ceann cailí. Ní lente na chráhann seo festa, mar níl mór an tí fáchaí, níl seo tante na chráb festa. Bheith baile sé cecha leor nó deagach muinte bh chúnach muinte sin éanú ha bhícha tína réhhaid sin mar. Bhí trach leide a hún mar ní mar agur sé dá sé dá áhfuil a mar. A cha níos an éis? Tá teach níos? sé go gur marartáidir sé marteach suasam. sé agan suas mé mar gar ó gcónaí. Neach me choína sé bhfuil me ceapú suasí sé mí go chórá. Nach bhfuil sam ceann. Ó tá sa gal far mar a chuaigh. Níiad se gáil tuat ná na rudí na bhálach. Aine éis me tú tam bhé a garí tíú. Tíí ar beár. Tú go le dúna rud a cíd? Tá tú go le chuiste chuirce be? Go bar bháile? Neo? Nee. Me sé steatr nóna? Beidim de cap. A moin je sin geniu ie. Het er wel soort van.
Dí bhí mé spáile seo an Cnocán Glas. Is sa mú carabhí mo híal ó chuin. Cha mé seall blianta, múna, náit chiarid, an gghailteachta chunda seo. Brisio mé sa gár mór, a máil an chláir, in gálar bhainte bheam le óglainn na héireann. Cha mé costa mar chuaigh bliana, a gampaí géibhin agus a brísún. Ba cuide go mo híal fada agus go haithí mo híal. Tá na rudí sin go tréananam, agus tá caragrachaí agus cládach ó Cnocán Glas. Meas an bhfuil siar a siúla na seam, agus má am anú, an uabhéalach sin, an ár Jerome, a bhfuil mo bhean cura, go mé roiintéir na chána machchan seo, a chuneol ar go tselpaní agus a léasa cabhrúir beidir. Agus ní féidir le scríneoir menna mór bheith súl le na hiile.